Woi, udah pada subscribe belum? Kalau belum, gua tampol nih. Bacot lu, Boy. Dengan ketampanan yang ku miliki, aku merasa ganteng. Dengan ketampanan yang ku miliki, aku merasa keren. Bang. Iya, Neng. Neng manggil abang. Saya mau nanya, Kampung Teratai di mana ya, Bang? Kampung Teratai mah masih jauh, Neng, dari sini. Emang ada apa malam-malam mau ke sono? Saya mau ketemu anak saya, Bang. Hah? Emang nggak tinggal bareng, Neng, sama anaknya? Saya udah nggak bisa bareng sama anak saya, Bang. Waduh, kenapa tuh? Udah pisah ya sama lakinya? Iya, Bang. Suami saya ninggalin saya, Bang. Pas saya hamil muda, Bang. Dulu. Kok bisa anak lu kagak tinggal bareng sama lu? Apa tuh anak lu kasih ke orang? Gak gitu, Bang, ceritanya. Terus gimana? Saya nikah karena permintaan ayah saya, biar ada yang ngejaga saya. Tapi setelah ayah saya meninggal dunia, dia malah ninggalin saya, Bang. Buset. Bener-bener dah. Kagak ada tanggung jawabnya amat tuh laki. Yang sabar, Neng. Sekarang emang banyak laki-laki yang mau enaknya aja. Istri bahaya non model begini disia-siain. Coba aja Neng kawin sama abang. Kagak bakal, Neng. Abang tinggalin Neng. Bener, abang nggak bakal begitu. Bener, Neng. Dah. Abang mah cowok setia, Neng. Kagak perlu dilaguin lagi kalau soal itu mah. Tapi muka abang kok mirip suami saya, Bang. Ah, masa sih? Suami saya juga security, Bang. Waduh, jaga di mana laki lu? Dulu sih jaga di rumah saya, Bang. Hah? Emang rumah Neng di mana? Di Kampung Teratai, rumah yang gedongan itu, Bang. Yang saya tahu kalau rumah gedongan mah rumahnya Mr. Lee. Iya, itu rumah saya, Bang. Emangnya lu siapa? Saya Jessica, Bang, istri abang. Ihi. Setan, lari. Mau lari kemana, Bang? Ihi. Gak kasihan apa sama anak kita? Ihihihihi. Jali kumis, jali kumis.